tersesat dalam pikiran terbuai akan angan, bersama deru suara alam akan nama tak terlihat dalam pandang. Tanda pun telah menghilang, suar kerlip cahaya tak menyilaukan. Di mana, kemana keindahan akan semua cerita? Sejuk hembusan angin senja mencari makna dalam ribuan tanya. Pahami arti akan setiap opini dalam hati. Hilang semua seakan lenyap tak tersisa. Ketika dunia mulai pejamkan mata dan terlelaplah bersamanya. Sendiri bukan pilihan, maka bergabunglah bersama rumput ilalang, bersama embun, bersama sinar rembulan. Masuk ke dalam dunia tanpa batas, tanpa ada pengenalan waktu. Dengan bebas tertentukan siang dan malam, gelap dan terang. Seringku terhanyut dalam samudra kata-kata, penuhi keindahan, berisikan banyak cerita. Terkadang tenggelam ke dalam padang kalimat bermakna dan teramat dalam, tanpa penyiksa, tanpa penyesalan. Memagukan dan terus-menerus ketagihan, melayang-layang sesuka hati tanpa paksaan, memilih pasangan dengan berbagai situasi tanpa halangan, tanpa banyak pertimbangan, tanpa banyak perencanaan. Ciptakan keramaian atau sendiri dalam pengasingan, tak akan ada yang melarang, tak akan ada peraturan. Bahkan kebencian tak akan berani duduk dalam singgasananya. Berikan saja ruang penuh jerat dalam langkah, perusak, tak dapat diterima. Biarkan pergi atau bertahan dengan syarat penuh arti. Menjaga tenang, bersama sejuk, bersahabat dengan damai, bersenggama dalam gelap. Hari-hari yang melelahkan, penat, dan membosankan. Warna yang sama, irama yang sama, melodi yang sama, raga yang sama. Dan buruknya, esok akan tetap terulang. Sekalipun begitu, mengapa tetap masih ada kesenangan, mengapa masih ada kebahagiaan? Walau jelas di sana awan hitam bersiap berikan teror luar biasa. Bersama sang guntur, bersama sang badai, bahkan esok akan jauh lebih terasa berat, akan jauh terasa tak menentu. Padang luas yang menguning hari ini kan berganti. Tiap bibit-bibit dari buah segar kehidupan berikan arti sendiri pada perannya, kala telah selesai dalam perputarannya. Hari ini, tepat setelah aku berkelana dalam medan pertempuran rasa, bersama dengan membuka mata pada pukulan pertama, ketika pergantian musim dalam perbatasan waktu. Entahlah berapa lama semua ini akan terjadi. Aku tak akan lagi dapat mengingatnya. Selalu teringat hanya bayangmu, namamu, terselip dan bersemayam tenang bersama sisa-sisa mimpi semalam. Ingin ku mendekat dan menatap dengan seksama, rasakan indah binar berkilau mata itu. Akankah sejuk? Akankah damai? Senyuman itu seakan mengajak untuk menari di sekitar pelataran tempatku berdiri. Wahai gadis impianku, ku terima tantanganmu. Hancur, pecah,
Berantakan sudah angan keraguan penuh ketidakpastian. Lega, bahagia, sungguh tega membawa penyesalan pada pemborosan waktu. Tak akan berguna, tak bermanfaat, sia-sia anggapan awal yang bercampur kekecewaan, pembelajaran, pengalaman, pendewasaan. Ketika mulai mengerti dan pahami hikmahnya, terkukah pada belai manja pangkuan bunda sesaat saja. Belum sampai dapat gerakan langkah berikutnya, trauma pada sudut peperangan terngiang pada tiap hinaan, cercaan, dan kegagalan. Tak pantaskah bahagia? Tak layakkah untuk berharap? Kenapa semua ini terasa menyakitkan? Bukankah wajar jika semua tak berjalan sesuai pemikiran? Ini bukan yang pertama kalinya. Apa hakmu? Terima saja menghukum diri sendiri. Relakan apa yang telah terjadi. Biarkan terjadi. Upayamu telah cukup. Usahamu telah terbayar. Pulanglah dan berhentilah. Atau jika memang keyakinanmu masih penuh, lanjutkanlah, berjalanlah. Mungkin melupakan dan berdamai dengan itu. Dan sejenak saja terlelaplah. Esok tanyamu masih menunggu. Masih saja tidak tenang dalam suasana. Sekalipun telah lepas segala kepentingan dunia, belum juga berada dalam tenang, belum juga terasa dalam damai, masih saja terombang-ambing mencari kepastian. Sesalku pada kehidupan yang lalu hanya membawaku pada pandang iri pada tiap raga. Semangatku jelas ada, hanya saja sudah tak sepantasnya untuk meminta. Mempertanggungjawabkan dosa-dosa, menunggu untuk berikan jawaban. Sementara dalam dimensi tak menentu, dalam warna-warni dunia arwah ini menggila dalam bayang, tersesat dalam angan. Jelas haruslah dapat kau pahami. Di sisimu selalu tak dapat kulakukan. Tugasku jelas dan tak dapat aku batalkan. Setiap tindakan telah ikuti rencana yang ada. Jangan salahkan mereka. Rasaku bukan hanya untuk satu nama. Maaf. Tentu aku akan mencarimu. Tak bisa aku tinggalkanmu dan mereka yang ada di sekitarku. Jika memang pintamu hanya satu, merataplah pada sang pelukis malam. Aku tak bisa membantumu. Layaknya aku yang hanya ikuti goresan dari kuas warnanya, terkadang juga terhapus, dilupakan begitu saja. Sampai kita temukan pemilik gambar yang sebenarnya. Sampai di situ kita akan menetap untuk saling mengikat rasa, berpadu kasih untuk selamanya. Akan tetapi ingat, pastikan ada yang terluka menatap iri dengan kemesraan kita. Persiapkan dirimu untuk hadapi itu semua. Jika memang keyakinan itu telah nyata adanya. Malam ini kau menjauh, tak seperti biasanya. Cenderung lebih dekat dengan para awan.
serta kawanannya. Aku mungkin bisa saja meredup, dekati sang surya dengan berani, terbakar apinya, tenggelam menyatu bersamanya. Akankah kau cari? Akankah kau peduli? Atau akan kau relakan begitu saja? Sejatinya, apalah arti dari kehadiranmu? Sesaat buatku merona, tersipu malu, berbunga-bunga, layaknya taman di tengah kota. Lalu pergi sesukamu, kembali dengan sadarmu. Sampai kapan? Tidakkah bisa tinggal dan tetap di sini selamanya, seperti halnya pasangan lainnya? Mengapa harus seperti ini? Biarkan aku terpandang sebelah mata, tak utuh akan bentuk rupa, menipis dalam rasa, lenyap untuk sementara.